Bishi bhal lagi ase. Moi la life te first time etu ase. Etu bhai aji log pa toh moi karne ekta bhal ekta nisina bhabna kuri ase. Etia kiman jon sai kena ase. Etia koa nisina, hoi, dangor dangor sob babu khan toh charibi. Hoile bi ama khan church te kam kura sobse chutu chowkidar. Hello viewers, good morning. Etia morning ase. Etia moi 6 NAP battalion camp bitor te ahi kena ase. Etu church ase moi la piche te. To yate olop detail hudi sabo. Yate ekta uncle ase, tai logote olop detail hudi bole mon ase. Aru apni khan ke bi janai dibo ki ki ase aru keneka jai ase church la kam khan toh. Aru yate pastor khan bi nai, tahan logote olop huda hudi kuribo mon ahise, hoile bi time paise koile kali gusi aru ahibo. Aru etia ene short vlog ekta loi dibo, najana khan bishi thakibo etu karne. To etia church bitor te ekbar jai kena sabo. Etu ase church la bitor tu. Etu khan sob tu ase Christmas karne decoration bana khan ase. Etu ase stage. Sabi etu bi offering collection kuri la eman sundor banai na ase. See. To etia koa nisina 6 NAP battalion laga church te ahi kena ase. To yate ojai ekta ase, tai logote olop detail hudi sabo. Moi bi, like, yate bacha time pra dangor hoi kena aha la ase, church te gana khan kuri kena, choir khan logote attend kuri kena, aru youth service te ahi kena, yate bishi experience hoi kena bacha time pra eneka moi ahise. To aji yate ekbar aha time te koi kena, ekbar visit kura la ase. Yate ojai ekta pa para yate experience khan olop hudi na jabo. To apni khan bi last tak sai dibi. To first te Merry Christmas. Same to you. Christmas te log pa nai, aji log paise, Christmas khatam howa piche te. Hoile bi hoina, moi jun karne to aji Christmas ase. To moi bi apni ke bacha time la dikhi na ahise. To bishi khushi ase aji tak eneka kam kuri na yate pa para. To apni laga experience olop koi dibo, apni laga, apni ki kuri thake na, like yate sa manu bishi ase, tahan para najane, apni laga at least naam khan koi na, aru apni yate 6 NAP laga church te ki kure na. Bishi khushi ekta ase, aji bhabana nokura time ekta ase na, eneka. Bacha time te para, moi toh hoile dangor thakise, hoile bi tai toh bacha thakise. Etia dangor hoi kena achanak aji log pai kena eneka koa toh bishi bhal ase. Moi laga naam toh Isa ase, Konyak manu. Moi yate 2007 September date 1 te aha time te, moi bi eku najani na, pakala nishina, buthu ekta nishina ahi thakise. Hoile bi manu khan laga standard sai sai ja moi toh ekdum zero ekta thakise. Hoile bi etia toh jani jani na, dikhi dikhi na, moi ke para, moi jita nohoi, hoile bi, eneka kurile hobo, eneka kam kurile hobo, eneka rakhile hobo, koi moi olop experience pura olop koi dibo. Church chowkidar ekta laga kam toh suku para nidikha, hoile kam toh bishi thaka ekta ase. Kineka koile, pastor para loi kena deacon board khan para, tai khan para ki hukum dibo, tate etia tai khan para koa logo logo te phat kuri dibo la. Kile, kam kisim kisim, har kisim, etia eta hoi thaka para etia toh, etia second thought hoile toh late hoi jai. Etu ekta kotha. Aru second te, church sap sapha kura te, etia piche te, olop piche te sapha kuribo, nohole kali sapha kuribo koa time te, achanak manu notun ahi jai, sap khan ahi jai. Aru ama khan para piche te koa time te etu dikhi loi, dikhi loi na tai khan para, etu ki hoise, chowkidar kot jai ase, etu kobo laga chance bishi ahi jai. Etu para para tak toh logot logot te kuri dile he bishi bhal ase, kun chowkidar hoile bi. Aru moi toh hoile, hoi, moi parise, jitise, moi age jaise, koa la eku nai hoile bi, moi la mon te bhabna kura toh hoile, manu para koa logot logot jai kena, kote pathaile bi, ki anibi hoile bi, etu moi toh, etu kobole mon ja la ekta toh, moi chupchap nohoi. Bhat khaile bi khara kurina, aha jawa kurina bhat khai. Aru ephale ephale, etia ephale kiba polabo, ghurai ahibo, aru ephale kiba jabo. Kile moi la kam toh etu he hobo para. Etia tak toh, etia 16 years hoise, hoile bi moi para bhabna kura nishina, aru tai khan para bhabna kura nishina, nubujile bi bhabna toh moi ekdum restless ekta. ekdam etia logo logo te kuri dibole moi la mon te etu bhabna ase. Bishi khushi ase. Etia ami khan para learn kuribo pari ase. Second thought te bi alag alag thake, hoile bi na etia tai la kam hisab te, experience hisab te, second thought laga ami khan para ketia bhabna kuribo, etu tu hoile tu late hoi jai ketiaba. Aru etu la bi kunba misunderstanding hoi thakibo, second thought nathakibo lage koa time te. Hoile etu tu alag alag tarika te thake. Etia second thought koile tu kunba tu hoile tu gusa hua time te, nohole ba kunba kiba ekta meeting kura time te second thought thakibo lage, etu bi koina thake. Hoile bi etu tu alag side te ase. Hoile bi etia tai para koa laga tu hoile tu ekdam dangor lesson ekta moi para learn kuribo pari ase ki, yate church ekta te kam kura time te piche te kuribo koa time te etu tu late hoi jai. Etu para eneka nohoi kena etia loge loge kam utha time te, nohole ba etia kam kuri thaka time te, etia jaldi jaldi fatafat kuribo lage. Ena hoise koile kam tu success hoi kena pai. Aru sorom khabole la jaga te bi sorom nohoi, aru manu para complain kuri jaga te bi complain nohoi kena kam tu success hoi kena age te jai na pai. Koina etu tai para ekdam bhal lesson dise, specially etia ojai nisna kam kura, church te kam kura, tahan karne bishi dangor lesson ekta ase. Etu tu sa khan para, apni khan para etu video tu spread kuri dibi. Ena hoise koile tu etia church te kam kura khan karne etu tu bhal lesson ekta ase, aru tahan karne bi inspiration ekta hobo, aru tahan karne ekta bhal message ekta hobo koina etu janai di ase. Aru yate eneka video lua tu ekon bi ekon nohobo la. Hai, eku nohobo. Manu khan moi etu huni na khushi pabo. Moi first te hudibo lagise hoile bi etu pauri kena moi huda nai. Like, kunba khan tu thake na, ena video ke loise na. To, etia pastor karne tu kun thake etia? Etia pastor karne Pastor Yewang, Singha Bamsa laga ase. Singha Bamsa na? Hoi. Oh, manu Konyak manu ase to? Hoi, hoi. Acha. To, yate Konyak manu ase pastor karne, aru jama kura khan tu hoile tu sob NAP camp laga na. To, pastor para Konyak para preaching kore na, na Nagamese para preaching kore? Preaching tu hoile ene 16 tribe Nagaland laga manu jama kura, Nagamese aru English thakibo. Acha, acha. Nagamese aru English para na? Hoi. Ami khan Konyak manu kiman nisna thakibo na yate camp bitor te? Eneka hisab te. Etia tu hoile bishi bhag ene 75% tu Konyak manu ase. 70. Alag alag tribe khan tu hoile nijor nijor jaga te family khan rakhi diye. Aru etia tu family khan iman nathaka hoise. Aru Konyak manu bishi thakibo. Acha, to, etu church, 6 NAP laga church to kiman saal hoise na? Etia 43 years hoise. 43 years na? Hoi. Acha, Golden Jubilee bi lua nai na? Hoi. Acha. Golden Jubilee 32 te hobo naki? 2032 ne? Hoi. Acha. Bishi khushi ase, etia ami yate log pabi. Like, moi tu log pabo na nai na koina, yate moi la sathi ekta logote kotha kuri thakise, hoilebi thik ami age te he khara kuri na paise. Yate church sob jama hoise koile tu manu kiman nisna hoi? Like, sob full hoise koile tu kiman nisna hobo? Etia yate 60 benches ase yate. Tate ason tu atjon atjon karne bana ase. Tate full atjon atjon kurise koile tu 480 jon hobo. 480 nisna na? Hoi. Acha. Hoi. Etu tu bishi jama, manu bishi jama kuribo lage na bi nohoi, hoile bi moi la hisab te tu eneka komti hoile bi Isor laga kam hosa kun kuri ase, hosa para prarthana kuribole, nohole hosa para Isor la mahima kuribole karne kun ahi ase, tahan karne komti manu ahile bi eku galti nai, komti ase koina tu leaders khan bi mon chinta kuribole kam nai, mon chutu kuribole kam nai, hoile bi koina panchjon ahile bi, 10 jon ahile bi, ahi ase, bhal para Isor la kam kura karne hobo, believers bhal khan hobo koina biswas kuri ase. Yate 6 NAP laga youth khan aro baba ama khan para jodi ami khan para sai ase koile tu, etia ojai para koa, etu kotha ami khan bi learn kuribo, aro ami khan bi para tak etu video tu spread kuri dibi, ena hoise koile tu sob ke pohonchai dibo. Aro youth director aro church secretary khan bi ase na, tahan tu ki ki manu ase? Kote laga ase na? Etia church secretary tu notun lobole ase ekta, etu aman kine manu ase. Aro youth director tu Sima ase maiki. Acha. Aro CED bi Sima maiki ase. Sima na? Hoi. Acha. To ami eku message dibole ase, like moi laga, moi bi chutu mutu YouTube channel ekta ase, etu karne video tu eneka olop olai dibo bahar te koina eneka lua laga ase. To moi laga viewers khan ke olop ami message ekta dibi. Hosa ase, bishi bhal lagi ase. Moi la life te first time etu ase. Etu bhai aji log pa toh moi karne ekta bhal ekta nisina bhabna kuri ase. Etia kiman jon sai kena ase. Etia koa nisina, hoi, dangor dangor sob babu khan toh charibi. Hoilebi ama khan church te kam kura sobse chutu chowkidar. Moi hunise kunuba jaga te chowkidar kam kuri mon hoi kena kunuba engineer khan dangor sab khan tak bi moi ama la church te chowkidar kuribole mon ase o, moi ke chance dibo nai koina sab khan tak bi ena koi. Hoilebi etia moi logote pa hisab te chowkidar toh bishi dangor kam ekta ase. Kile sob para moi ke jane, sob para moi ke use kura toh hoile ekta dangor ekta ase na bhabna ekta ase. Etu nisina kiman jon ama church la chowkidar ase, ekbar huni lobi. Ama khan toh chutu ase koi, hoilebi sob ama khan la hath te ase. Chowkidar kiman ase, ama khan la hath te ase. Etu para mon di kena alsi nokuri na, etia koina second thought narakhi na para tak toh age te jabole karne koshish kuribi de koina moi la sai para chowkidar kiman ase, ama khan logote etu he koi thaki ase. Thank you, thank you so much. Bishi khushi ase. Time pam toh aru ahi kena log kuribo. Thik ase, thik ase. Etu khan ase, yate sound adjust khan kure yate. Aru yate bi manu khan bohe. Sabi toh. Eman standard ase. See. Upside para saise koile na ase. Eman sundur. To aji la video yate end kuri dibo. Apni khan last tak sai dia karne bishi thanks. Aru para tak video tu share kuribi. Aru please like, share and subscribe to my channel for more updates. Thank you so much for watching. God bless you all.